Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Iti daytoy na santuan na Eukaristia, kakabsat intayo, rambakan ti solemnidad, iti panangiparangarang ti Apo, iti langana, iti kinasyasino na ti sangalubungan. Ket agdiri ken agrago tayo, tadaytoy a Dios tayo, na iparangarang Dios ti ayat, Dios ti kaasi, Dios ti kinapakumbaba. Ket pudno, imay, tapno, isalakan na tayo. Kadagiti kanito, nga nagbidot, nagliway tayo. Daytoy ti gundaway tayo, dumawat tayo ti kaasi, kan pamakawan ti Apo. Tapno may karitay, makiranod, kadagiti nasantuan na misteryo. Kuna tayo si papakumbaba, agkonfesarap iti Dios aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti aming anghel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid ak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tayo kuma, ti man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mang nga asida, Apo mang nga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When Apo mga sika. Idayaw tayo ti Dios, babayan ti panagikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket dito'y daga kapya, kadagiti tatawan, imbag ti panagnaknaken na. Ibunan nagdaka, itanong ka pagkabang nakadaydayawen, daka agyaman kang kita, gapu iti na indaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mia Jesu Kristo, bugbog ko, nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan.
Sikaamamikat, kadagiti basbasol tinubong, kasyan na kami. Sikaamamikat, kadagiti basbasol tinubong, awaten kadaytoy arararawi. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti tiempo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, itangal daw, imparang mo, ti anak mo kadagiti ili, babaen ti may sabitwen. Ipaay mo kadi, tada kami ang makaammuken ka, babaen ti pamati. Makita minto, tinaimnas adayag mo sa dilangit. Dawaten mi daytoy gapuken Hesu Kristo nga anak mo ken Apo mi, isu a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Esaias. Bumangon ka, Jerusalem, ket agranyag ka akas init. Ranranyagan na ka ti dayag ti Apo. Kinasipnget to ti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon. Ngem keng ka, agranyag to ti silaw ti Apo. Addanto keng ka ti dayag ti kaaddana. Umasideg to dagiti pagilyan iti silaw mo. Umaytumet dagiti ari iti isisingising ti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam, ket kitaem ti mapaspasamak. Aguom mong dagiti tattaom, tapno agawid da. Aggapunto iti adayo adaga, dagiti lalaki nga anak mo. Maubbanto akas laubing dagiti babae nga anak mo. Makitam to daytoy, ket mapno kanto iti rag-o. Agtigerger kanto iti nagpayduma aragsak mo. Mayeg to kengka ti sanikwa dagiti nasyon. Aggapunto iti ballasiw ti taaw, ti kinabaknang da. Pinangpangen to umayto a kamelyo, manipod midyan ken efa. Aggapudan to ijay seba, amangyeg iti balito ken insenso. Ipakaamuntot dagiti tattao, dagiti naindaklan nga aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Apo, agrukbab to ken ka dagiti amin a pagilyan. O Diyos, isurum ti ari amang nga awan idumduma na. Ipaay mo kaditi kinalinteg mo ken kuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintegan na dagiti maidadanas. Apo. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang agdilem ti bulan. Agturay tu manipod iti maysa a baybay, agingga iti sabali.
manipod karayan Euphrates, aging gati ungto ti daga. Agisagot to ken kuana dagiti ari ti Espanya, ken dagiti purpuro. Yegtu dagiti ari ti Arabia ken Ethiopia ti datonda. Agrukbab tu dagiti amin nga ari ken kuana. Agserbentu ken kuana dagiti amin a pagilyan. Arayaten na tinapanglaw nga umawag ken kuana. Kastamet dagiti amin ang makasapul ken nabaybayan. Naasi dagiti nakurapay ken nakapoy. Isalakan na tibiyag dagiti makasapul. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kada taga Efeso. Awan dua-dua anadamag yun, ababaen ti parabor ti Diyos, inted na kanyak, daytoy at trabaho ang maipaay iti pagimbagan nyo. Imparangarang ti Diyos analimed a plano na, ket impakaam mo na kanyak. Insurat kon ti ababa apakasaritaan daytoy. Saan ana ipakaam mo, iti daytoy apalimed kadagiti tattao. Ngem imparangarang yen ti Diyos, babaen ti Espiritu, kadagiti nasantuan nga apostoles ken propeta na. Daytoy ti palimed. Babaen ti ebanghelyo, makipagtawi dagiti hentil kadagiti Hudyo. Iti bendisyon ti Diyos. Kamkamen da iti isomet laeng abagi, ken mairaman da iti inkari ti Diyos ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo ada kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Nayanak ni Jesus iti ili e Bethlehem ijay Judea, idi agdama nga ari ni Herodes. Iti saan na nabayag, kalpasan ti panakayanak na, adama masirib alalaki at tagadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dinutiyan, ti nayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na, ang nagparang ijay daya, ket immay kami agdaydayaw ken kuana. Idi madamag daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo. Kastamet itonggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti pangulwen a papadi ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod da kadakwada no sadino ti pakayakanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda. Tadaytoy ti insurat ti profeta.
Sika Bethlehem, iti daga ti Huda, saan asika ti kanumuan, kadagiti agtuturay iti Huda. Ta tumaud token ka ti maysa a pangulo, a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sanga ili at tagadaya, ket kinasarita na ida iti nalimod. Sinaludsod na kadakwada, no kaano ti panagparang ti bituen. Iti kasta, imbaon na ida, ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. Inkay sapulen, anaimbag ti ubing, no masapulan yo, ipakaamuyo, tapno innakmet agdaydayaw kenkwana. Pimmanaw da, ket iti dalan da, idi addadan iti dalan, nakita damanen ti maysa a bituen a nagparang iti daya. Kasta unay ti ragsakda a nakakita iti bituen. Indaldalan na ida, agingga iti nagsardeng da iti ngatuan ti yan ti ubing. Simrekda iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da ang nagdaydayaw kenkwana. Kalpasan na, inrowarda dagiti sagsagot da abalitok, insenso ken mirra, ket inted da kenkwana. Idi agawid da iti ilida, sa bali adalan tinagnaan da, tababaen ti tagtagainep, pinakdaaran ida ti Dios, adidan agsubli ken ni Herodes. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, adda dito may isang libro ni Og Mandino, napaulwan The Greatest Salesman. Ket dito yung libro, it is actually a compilation of different stories, na dumadumang short stories, nga natipon-tipon iti maysa a libro. Ket maysa kadagiti istorya nga nakatukayan launay ti riknak manipod iti daytoy a libro. Ket iti istorya iti maysa nga ubing a lalaki. Ket magusgustuan na iti agpasyar mapan iti naduma-duma a luglugar. Ket out of curiosity adda daytoy nakita na nga maysa nga caravan. Ket dagiti tattao nga paset iti daytoy nga caravan, agsagsagana da nga mapan iti daytoy makunkuna nga big city of the north. Ket out of curiosity again, this little boy was able to sneak into this caravan. Ket simurot iti panagdalyasat dagiti tattao amapan iti dayta nga big city of the north. Ket along the way, kakabsat, natakwatan na nga adda daytoy leader, adda daytoy navigator, daytoy nga caravan. Isu ti mangiturturong iti pagnaanda. Mind you, adda da iti disyerto. Ket natakwatan na, ket nasdaaw launay, ta daytoy nga leader, amuna ti pangiturturungan na dayta nga caravan. They were able to navigate along the desert. Ket naliklikan da ti nagadung nga traps, nagadung mabalin ko mga pakaisagmakan iti panagdalyasat da. Ket again, natakwatan daytoy nga ubing, nga daytoy nga leader, awan ti igigaman na nga mapa, awan ti uray maysa nga mapa nga aramatan na. Ket idi nga nadahanundan, dito nga nagpintas nga syudad, the city of the north. Sinaludsod dito nga ubing, iti dayta nga leader. Kinunana, how did you know the right way? We were able to avoid traps and wrong turns. What is your secret? Anya kadi aya, iti sikretom. Awan tupay ti mapa nga inaramat tayo. Kasaanom nga ammo, iti nagnagnaan tayo. Ket daytoy nga
navigator, daytoy nga wise man, daytoy nga leader, daytoy nga caravan, simungbat, kinunana, iti daytoy nga ubing nga lalaki. Look, I have a compass which always points towards the true north. Nalabit sa napailaang nga mo, daytoy ubing, ti may panggap, ti siyensya, iti compass, nasdaaw launay. Kakabsat, in their process of searching, kas nangyigan tayo iti ebanghelyo, dagitoy nga mamasirib, dagitoy nga mago, at damit iti kompas da. Kompas nga saan laeng nga mangiturong iti amyanan, true north, no diket di kompas nga mangiturong iti pudno ang maladaga nga ubing, Dios ang nagbalin a tao. A compass that is pointing to the true born King. Kakabsat, pudno launay, no adda iti kompas tayo, iti biyag, no adda iti mangiturturong, iti agdang tayo, iti panagbiag. Saan tayo pulos nga mapukaw? Kakabsat, if you have a compass, even if you pass by through the prestigious castle, alluring palace of Herod, you will keep searching for more. Saan ka ngagtalinaed? Iti dayta nga kastilyo ni Herodes. Uray pay no adda ken kuana wenno masarakam dita ti aming agkakaimbag anain lubungan a pagyaseman. Uray pay no aming nga pagganasan masarakam dita. You will search for more because you know if you have that compass that there is more to come. No adda iti